Toby Phillips now don dey carry pride enter inside the palace of Ile-Ife, because people now don dey complain say she no dey ever treat Ooni right. She no dey ever do Ooni this. She no dey ever do Ooni that. Now she come think say she get the full right to do wetin she wan do inside of the palace, because Ooni no dey carry talk anything. Because Ooni get am for mind wey be say if e follow this Oloris talk one on one, nobody go fit stand am. Nobody go fit change im decision. So wetin be the use of disgracing himself up and down when e know say this Oloris no go finally answer am at the end? Wetin be the use? E no even get any use at all, because e get the feeling wey be say things wey suppose go on for that palace suppose dey right, but the Oloris now wey dem dey inside palace, they no go wan allow am go well. They dey always think about themselves, and na there problem na dey start. Na there na im problem dey start, because if dem dey very very sure say dem wan neutralize the things wey be say dey go on inside the palace, they no go fit do am. They no go even fit start am, because na problem na im go be for them. Na problem na im go be for them. Everybody now don get mind dey do wetin e wan do. That one no dey okay o. E reach this Oloris turn now. They wan do wetin dey their mind. They wan carry dey do anyhow. If you know say things no dey work out for you well well, make you talk. If you get anything wey be say Ooni fit do, Ooni fit help you. But no be say you go come dey rub am for Ooni face, dey talk say, how Ooni go fit do this thing? Ooni no go fit do this thing now. E no go make sense. But now, na you dey cause problem o. Now, na you dey carry shame enter inside this palace. And now, make Ooni just decide say this Oloris, e wan let all of them go. Na that time, na im problem go start. So guys, good morning, good afternoon, and good evening, depending on when and where you are actually watching us from. This is Royal Updates TV. We'll bring you top gist from the entertainment industry and also from the Ooni of Ife Palace. No be easy something o, because right now, right now, Toby Phillips don dey claim. Toby Phillips don get pride for her mind. Dey do wetin she wan do, because she get the mind wey be say people dey always sit down dey talk about things wey be say Ooni dey do. She never dey enough. Na so Ooni sister come warn am about the things wey be say she dey always dey do, dey bring bad name enter inside the palace. But now she dey complain say na lie o. No be she dey bring bad names. No be she dey even think about bringing bad names. Say na the last thing wey she go ever do. Say bring bad names now, how she herself wan take dey work? How all of this her job wey be say e dey get, how she wan take manage am? Say e no go fit dey possible o. Say no be even she dey even think about am at all. Say she herself now, she don get plenty things for mind. So make nobody at all for that palace, make nobody come disturb am, because she get the feeling wey be say things suppose don go well. Things suppose go well, well, well. But now na problem. Now na very huge problem, because everybody go dey sit down dey wish, oh, how this thing wan take happen, how this thing wan take go on. But people no dey see the main truth behind am. People no dey ever see the main truth behind am. They get feeling wey be say Ooni suppose dey do wetin dey right. Ooni suppose do wetin dey okay. But no, e no dey ever happen again. E no dey ever happen, because right now, right now, Toby Phillips now don dey complain o. Toby Phillips say she wey be say dey bring endorsement come. She don win how many endorsements for Ooni front, for Ooni present, and yet Ooni no dey even regard her. Ooni no dey even talk anything. Like wetin dey always dey go on? Wetin dey always dey happen? Why be say na only she dey attack? Na so she dey complain o. Na so she dey complain. She no wan make anybody come in between the shine wey she get. Small luck now wey she don get, wey be say she wan exploit am. People wan come, they wan spoil am. Shey e no dey okay like as they take leave am? Like as if she no dey talk now, you think say they go give am those endorsement? Na because of the kind of things wey be say she dey do. But Ooni go dey complain. Ooni go see am do TikTok. Ooni go complain say why e go do TikTok? Why she go do this? Why she go do that? Ooni dey do am to protect the palace, nothing else. Ooni dey always do am wey be say make everybody dey okay, make everybody dey fine. But you see Toby Phillips own, Toby Phillips own na to just blow. If she don blow like this, everything go go well for her. Na wetin she dey always dey think, because she no even get any other sense of reasoning apart from that. She no get any other sense of reasoning apart from that one. She just get the mind wey be say, as long as say I don blow now, things go dey go well for me. Things na im go dey go well for me. But as long as say e be say Toby Phillips never reach the stage wey be say Ooni go give am full allowance, to do wetin she wan do. She never blow reach anywhere. She never blow reach anywhere. Na just inside her room na im she dey, na im she blow. Forget all this million dollar endorsement wey be say she dey always dey talk. She never blow at all at all. Her blow never reach anywhere. If she like, make she complain. If she like, make she talk about things wey dey go on. E better make everybody start to dey see am now. E better make everybody start to dey talk about am, because all this blow wey be say she sit down, carry sit down so dey talk, nothing dey affect us. No blow like this don help Ooni. Abi e don help Ooni in any way? E never help Ooni. So why be say she dey complain? Why be say she dey throw tantrums up and down? Like as if na only she dey that palace wey be say dey help Ooni. Like na only she dey that palace wey be say dey always dey help Ooni. And e no dey right at all. E no dey right at all. If Ooni dey in a very very good position, e suppose solve all this problem wey dey inside the palace. But no be so. Ooni now don put himself for another kind of trouble. He don put himself for another kind of wahala, because people now go dey think, ah, how this one wan take happen? How this one wan take go on? Despite the fact wey be say these Oloris dey their day, these Oloris dey their time, dey do other things, eh? Make dem just sit down, realize the things wey dey go on. Make dem dey happy, make dem jolly, because now na the time wey be say everybody suppose celebrate o. Now na the time wey be say everybody for that palace suppose celebrate. But no, Tobi Phillips now don dey complain. Tobi Phillips no wan comot that matter for head. She dey talk say why im sister go follow am talk like that? Say she no know who she be. Who no know who you be? You be Tobi Phillips wey dey inside Ooni of Ife palace. So nothing wey you go fit do. If people no like you, that one na your business. If people like you, that one still na your business. So you no fit come dey hurt people anyhow, dey tell people how you wan take manage your life, how you wan take go about this, how you wan take go about that. Because they get the mind wey be say if you do any wrong like this, na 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 na, they no go even waste time. They no go even waste time at all, because they get that revenue to do wetin they wan do. They get that space to do wetin they wan do. So you no fit come dey influence their own decision. You no fit come dey tell them wetin they wan do, because all of them now get mind to do wetin they wan do for themselves. So Ooni now need to make sure say the kind of decision wey e dey take, the kind of things wey be say e dey take in order to make these Oloris be who dem be so, e need to realize say all the things wey dey go on right now, right now, na very important something for am. Because right now, Ooni sef don tire for the matter wey dey inside the palace. E wan comot from all those trouble, but e no go fit. Why? Because Ooni dey always suffer through many many things. So e no dey like comot from situation. E no dey like run comot, because e get plenty things wey e wan do. So as e be so, everybody get im own place today. If you like am or you no like am, that one na your business. But as for Ooni so, Ooni dey ready to do wetin e wan do in order to survive for inside that palace of Ile-Ife. So guys, don't forget to like, share and subscribe, and don't forget to drop your comments down at the comment section.